Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Tɛ̈t diaal tin cieŋ kui̱ yiër kä Panyikaŋ. Cikɛ puɔ̱t kɛn diaal. Cikɛ puɔ̱t cikɛ to̱l i̱ yiër. Tëëkɛ bo̱o̱diɛn mi ɛ jɛn i̱ ŋok i̱ yiër ca bo̱o̱t ɔm bä ca jɛ bär kä ca jɛ kuäk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca lat kä jɛ. Min tuɔɔk jɛn ɛ nɛy ti naath. Nuääri ɛn täämɛ tin te kä Pangak la jiec ɛn bo̱r. Cɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö Nuääri kɛl guic kɔnɛ. Ta̱yɛ ci ŋuan rɔ la̱t kɛ jɛ kä Nasir kä Ulaŋ. Lia̱a̱ di̱i̱t danɛ ci tuɔɔk. Ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ. Ɛ cɛ la mi gɔaa ɛn kɔ ci Pangak ci kɛn kuɛr mɔ ci kɛn thop. Ɛ lo̱ ɛn täämɛ ɛn ci duɔth kä ruadɛ ɣöö bi Malakal, ba jɛ yuan mac kärɔ̱. Jɛn nan ci duɔth. Ɛ nyɔk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈tkiɛn tëë kɛn bikɛ. Ɛnɔ täämɛ cikɛ thil gua̱a̱th. Kɛ ca ŋak kui̱c mi ɛ jɛn liŋ yɛn ɛn ɣöö kɛn ni cakɛ cɔl jɔk ɛn ɣöö luɔ̱c ɛ jɔk ci ko̱r yɛ lɔ tuɔɔk. Ɛnɔ. Diɛ nɛn ni kä Lɔw Makariɛn ala ciek ɛmɛ gui̱n mɛ thur dɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ciek ɛmɛ jɛn ciek dan ruac jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä nɛy. Dee nɛy luäk cɔl kɛn ji̱ humanitarian, nɛy luäkä. Ɛnɔ. Kä kɛn ni wän ni mëëdan ni näk kɛn Nuääri, thil ram dee mi ciöt cäŋ a kɛl. Mɛn rɛy Jubɛ cäŋ raan thil ram mi ciöt kɛ kɛ. Bara tɛm mi kɛn ŋa̱c ni wä ci duɔr ca mi lual, cɛ lual. Ci kɛn ciöt ɛn tɛmɛ. Ɛ kɛn go̱o̱r nɛy ɣöö dee nɛy luäk kɔn ko̱r mɔ ko̱r cɛ bɛc. Ci kɛn ruac mɔ ci kɛn kuɛn. Ɛnɔ. Ala cikɛ duɔl kɛn i̱ kɔn tin la tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ ɛn wi̱ni mi kä Juba. Cikɛ mi lɛt ɛ gua̱a̱ŋ wuni ram kɛl kɛn i̱ kɔn lat kɛ ŋuɔ̱t. Kɔ lɛt ɛ gua̱a̱ŋ wuni ɛ jɛn i̱ go̱r jɛn ɣöö dee kä moc kɛ dec. Ɛnɔ, dee kä luäk kä Panyikaŋ. Kɛ Panyikaŋ jɛn gua̱a̱r dan Panyikaŋ ca däk already cɛ thuɔ̱k. Panyikaŋ, ca jɛ däk. Ciek mi cɔalɛ Rebecca Joshua Okwashi. Jɛn ɛ national lawmaker ɛn jɛn kä Panyikaŋ County duundɛ kulɛ tekä Juba. Jɛn mëë ci jiɛc ɛn bo̱r ɛn jɛn kä Pangak mëë ci kɛn Panyikaŋ ci kɛn ɛ däk. Ɛ la mɛni village ni kɛ diaal. Ɛnɔ. A cu tuɔk ɛn ɣöö kɛn ɛ cuk kɛ bi raar. Kä Juba ruac kɛn ɛn ɣöö ɛn täämɛ ca wecdan, Panyikaŋ ca däk, ca Nyiluak ca däk, ca Pakwa ca däk, ca Obai ca däk. Ɛnɔ, so ci kɛn bɛ raar. Mëëdan ëë na̱k kɛ Nuäär kä Nasir thil ram ci rɔɔdɛ min jiɛc ɛ bɛ ruac ɛn ɣöö yɛn i̱ dec i̱ wuɔcɛ jɛ. I̱ cua dec cua jak ɣöö bɛ civilian bɛ kɛ näk. Banɛ täämɛ mi ca kɛn nɔ ni ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bɛc. Kɛ kɛn i̱ dee kɔn tëë lar jɛ ɛn ɣöö bi nɛ käpɛ Nasir. Ɛnɔ. Cukɛ biɛt. Cäŋ ɣöö lar kɛn ɣöö to dee dec withdraw. Ɣän täämɛ bɛl kɛn ji̱ SPLM-IO. Kɛn ji̱ SPLM-IO kɛn kɔn tin da̱k kɛ Panyikaŋ. But kac kɛnɛ ji̱ cɛn bo̱r duŋ Pangak ɛ jɛn däk Panyikaŋ ɔ. Ɣän täämɛ Panyikaŋ, wä kä mi cɔal Owach, Owach thiekni kɛn kɛnɛ Malakal ɛ lo̱ jal jɛ kɛ cok. Diɛw jɛn täämɛ ruac kɔn tɛ dɔ̱ŋ cɛ kɛn ɛ Malakal mɔ ka̱n ɛ yuat mac mɔ ruac kɔn. Ni ɣöö ŋot ɛ thil thok mi ci ri ben. Ban mɛn ɛ thi̱n, ci nɛy ti cɔal kɛ tɛ̈t ti ci lo̱, cikɛ puɔ̱t, ci ri̱wdiɛn diaal ci wä kä kɛm, ɛn ɣöö lo̱ ci wä kä ŋa̱t, kä UNMISS, kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca riɛk. Mëë ca̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ kɛ Nuäärɛ, bar täämɛ, ci kɛn mi lual ci kɛn lɛ nɛn. So Nuäärɛ ɛ kɔn bum, la ji̱ SPLM-IO bit kɛ biɛtdiɛn, cäŋ ni mëë cia liŋ nɔ kɛn cikɛ ca kä ka̱p ko̱r, SSPDF. Nɔ, nɛy tin ka̱p kɛ ko̱r ni kɛ nhiam kɛ Nuääri, wut ɛ cɔal kɛ mɛ i̱, wut cɔal Wulunyɛ. Wulunyɛ ca jakä Kiir Mayardit. Ca jakä Kiir, ɛn i̱ cɛ dual kɛ yɔt ɛ mac kɛ ŋäcɛ mi wee mac wecɛ yɔt ba däŋ ɛ dhɔrin kɛ dhɔrin tëë kui̱ right now ala county dɛ puɔ̱nydɛ ɛn Wulunyɛ jɛn ca däk ɔn. So thilɛ mi gɔaa mi ti thi̱n tɛ kä county dɛ puɔ̱nydɛ ɛn Wuluny. Ca däk already. Ɛnɔ, ɛn i̱ däk ɛ ci SPLM-IO. Ɛ jiɛc ɛn bo̱o̱r duŋ Pangak. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö kɛn ɛ tiee kɛn ɛ kɔn la juɔ̱rkɛ. Ɛnɔ, wam kɛ kɛ, yɛn nyieenyɛ kɛ Nuääri, lɛl ɛŋu, ba tɛc kɛn muɔth kɛn. Cäŋ ɛ dan, lat kɛn ɣöö nɛy ti cikɛ ji̱ ko̱ra. Ɛ jɛn i̱ kukɛ na la jakä jɛ mëë nɛn yɛn ɣöö jakä na kä Jɔŋley, Wut ɛ cɔal kɛ mɛ area Ga̱a̱c Ko̱k wa wut ɛ cɔal kɛ ŋa̱t ɛmɛ. Wut ɛ Gok mɛ wacɛ Makuac i̱ wacɛ Kɔk. I̱ ko cikɛn ma cikɛn bi yɔ̱t. Kä ŋäc kɛn ɛ gua̱n ɣöö na̱k kɛ Nuääri kui̱c mi kä Greater Upper Nile State. Ca wut mi jiök wër bi kɔn näk ɛn Wuluny. Ba tɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ tɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Ca wi̱i̱ diaal ca kɛ joc cikɛ puɔ̱n ni kui̱ yɛn kä Malakal lo tha̱a̱n in diaal ka kɛ yön bi sumrac kɔn ɛn tɛmɛ ɛla Malakal already thia̱ŋ ni ɣöö diɛw jɛ kɛ gua̱a̱th tɔt dee a da̱k. Kɛ ri̱wdiɛn diaal cikɛ jiɛɛn cikɛ wä yön mi̱th. So jɛn daan tuɔɔk kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö ko̱r ɛ juak ɛmɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Ɛnɔ ɛ jɛn ko̱r ɛ juak dee lar nɔ. Ko ci Nuääri cikɛ ŋɔaŋ kä tin kɔn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt. Tɛɛl kɛnɛ pek ɛ gua̱a̱m yuɔr kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ce̱tkɛ bɛr ce̱tkɛ ci Nyanyuak ti. Ɛnɔ kɛn tɛɛt ti ɛnɔ kɛ kɛn bɛr ti kɛ kɛn cual kɛ ti ja̱a̱ŋ ti la kɛn dor kɔ̱kiɛn kɛn wi̱i̱ a nöŋ. Ɛnɔ bi kɛn Nuääri kulɛ bi ma̱k. So jɛn ɛ da̱a̱n tuɔɔk. So ci Nuäär cikɛ wee gɔaa ci duɔth Malakal kä ruaadɛ ɛn tɛm ruac kɔnɛ. Nyin Malakal kä ruaadɛ ci thia̱k ɔ ba yuan mac ɔn in tɛ.